Ay, nangis na, bra. Dali. Natay mga visitor. It's very long kayo. Yan na, kadali Very na. long. Elongated. Oh, pangaway na, oh, tanawa. On, bayad na kami. Tanya, Abrina. Giyon sa mangka. Wala magagiana. Suko manggug ka. Ayaw ka suko. Ikaw po, sige pangaway. Bye, Brenda, Brenda! Brenda, Brenda! Brenda! Nag-hug. Sige daw. Dili na plastic? Love yun na? Sure ka? Kantahin daw si Teacher Vic. Wala ba ka nag-practice? Sige na. Kapalo. Tanahon, tabitaw ka. Di ka gustong kanta. Ikaw, Brina, kantahin sa Big Bless the Lord si Teacher. Si Teacher Ruby? Mm. Oh, my soul, I worship His holy name. Kusgan yung tingog. Sing like never before. Oh, my soul, Tarong nga. worship Your holy name. The skies up, we can you take glory. Kusgan yung tingog, Brina. Tarong nga. The song again, whatever may pass and whatever life we sagot. Oy! Si nanay kay nag-ato na silang balay. Hoy, Brina. Adto ka nanay, mangayo kag luya kay para maluto na totong manok. Dili! Wala ko siya ang patay. Ing nanay, mangayog luya si mama. Kaw, Si Tintin lang! abot man kang tintin. Ikaw na lang. Luya. Ha? Luya. Oh, nay, naba daw kay luya, mangayo daw si mama. Naghanag bunga atong kamatis. May hapon. Gikan sa labay nga si Milia. Namunga na siya. Ngayon tag madagko, no? Murag tanaw na ako, pahinugay man eh. Inana pa siya kadagko. Dagan ba siya bunga. Siya magisudan, Brina. Birthday chicken! Naghanap ko kung Pila? Tulo ka. for chicken. Lalo, upot ka chicken. Lalo, upot ka chicken lang. Di man kakam-kaon? Oo. Naupas ka chicken. Ay, litson. Dako na ni Tiyan. Wagog. Wagog daw. Daddy. Daddy is daddy. Ate, come on. Let's stand out. Let's stand out, yeah. Let's stand out. Let's go, ba? Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Okay, let's go down. But I'm tired. I want to tired. Tired. Mom.